Praise the Lord, Hallelujah. Christian takok tay bukuk song kaitor kaham bin hamjak ma paivlia norok joto bai tong thum. So an Christian takok tay bukuk song tini ang brima korokchani langmao kaitor kotor samung kaimano ang rokno saikhanarnani muchungo. Tamni bagi himale a brimani langmano chung nai khangangan ke chini poitorok tebo ragai mano. A brimani kok nake sini bekau surinani tebo muchung marok fainai. Awan bagi awan soka abrima no tuyi norok no kisah sai khanar nai ni. Praise the Lord, Hallelujah. So abrima ga koroksa Amerikani bini besai tijak belai bini besa tongo ge bini besa angka belai kana sak hamya angjak dai bo operation khainani nango ga a jorawo asat TV rok grei haipano newspaper rok choliwo gebo a kaisa newspaper ro nukha abrima nukha omohai a rugi hamiadi abono operation khlai hamrei mano omo Amerika o sudu kaisa doctor tongo a doctor ni mungkha rejak tongo Dr. Mark nai so bo abrima salbrum brum no kaitoni thani studio tamni bagai male a Dr. Mark by malainani bagai tamni bagai ke bobini busano operation khainani bagai rang nango bini thanio a doctor by malai nani bagai bin thani a rang bokreino haifan bo poito krake busal brum brum kaitoni thani suriuino tongkha ka bini a busani bagai so a doctor kaisa space nani bagai bo bini a rajo sopaika bo kaisa jagao thangka ke belai nobar kotor phaimani bagai a flight kaisa jagao land khlaiman liya aboni bagai kaisa a airport nokhorka gai bo driver kaisa nakha a driver bono saka ano o jagao tlangdi nei o doctor shakha ga a doctor samani moteno a driver lama shortcut tei tlangnani bagai jaitokha tamni bagai a bolong lama tei ingenge a doctor je jaga thana nangmani abo shortcut ke sogei manayo hunai ge a borok driver we borok nei ke thanglaika a thangpro aske nobor kotor faika a lamao bufang kotor ma klai a doctor yang a lamati parang manlia bele wati phaima bai borok ta kaisa digiti thangka thangai borok oro nok chikon sa tangjak nukha ge borok wansoka asuk bele wati kebangma tongmani tini ching o jaga sogoinani abo kuno possible ya nai ga aborok a nogo thangka a nogo thangai borok o nogo habuika brima borok no lamsoka tai a brima borok ni bagai cha tiar khlaika borok no cha remani ulo bo bini besa a hamya tongma rumbo bo thangka ge jepru a hamya tongma rumbo thangai abrui ni khorang khnaka a doctor bo khnaka bo kabui tongmani khorang khnaka ga doctor bo thangai naikha tamni bagi bo wansoka a brima kunu kaisa sek chuba churok nangai tongkhana ano bo asuk gahamke yachak sokma bagai ang bobono thangai nayana nei bo a brima ni rumbo thangka ga bo a brima ni rumbo thangpru a brima no nukha a brima bo yasku sungui yakti sawai kaiton thani kabui surui tongo inke a doctor bo kaitono poito khlaya borok atri kaisa ethis ni tongo am hai borok kaitono poito khlai bombay kaito grino ga a doctor bono munei singka nung je kaitoni thani surio a kaitoni ni suri mano kada khana no ba nei singka doctor ga apro abrei bo munei bo saka I khananai tani bagi male bo ani subra Jisu Kristo bo sukubui kaitor bo ano salsa ani asuri mano renai ni saka ka brimano sangka tamongkha ga bo saka abrima bono saka ani busa hamya klaizak ang newspaper nukha Dr. Mark bo simisi a operation no khlaimano nei ang kaitoni thani surui tongo ano o Dr. Mark by malai redi nei ang subra Jisu ni thani nei bo suri tongo nei a doctor no saka aprungono o doctor bo belai kini bin mokol ni muktei klaikha bo kapkha
bo achuka bo wansoka tamni bage awati rok phai nobar kotor phai ani flight len khemi angkna bahai ke ang gari bai phai pro a lama o buphang kotor klai bahai ke ang bini nogo sopai kha bo kuno wansugui maine a doctor bo kuno kaisa mane omohai gotona goti uino bo nobor kotor gotona goti uino lama rok block ngi bo abri mane nogo sogui ka pia a doctor bo apro realize khai ka o omoba soi no kubui kaito tongla soi no jisu no anu tini obri mane nogo tubu kha apro a doctor bono saka ang no o doctor mark nei hanjak nai ni saka apro brima bo belai sobra jisu no hambai rekha tani bagi bini asurima kaitor ya chakha sobra jisu khnaka tai a doctor asuk hakchal mani bini thani tubui phaikha a doctor no so ani kriston ta khok tai bukuk song o brimani bisingtei tini ang bo belai poito rakha belai kha tong thokha tebo muchunga phaika in sobra jisu no suimani abule maganang thaya a brimani tani rang khokcha lepsa bo krei bini busano treatment renani bagai pia bini tani kaisa no option sobra jisu ni tani surinani abuni bagai kristoni ta khoktai bu khuksong ang norok no sanani muchungo engi mano nung sak hamya ngai tongpro eba engi mano din nukung rang puisa ekdom krei bial birman ekdom tekto pia a jagao sobra jisu kristo tongo a brima poito kra ke bini thani surui tonga bai asuk morok nangmani pia jisu bono free no ri rekha abuni bagani kriston ta koktai bu khuksong ang norok no sanan muchunga khata baidi poito se kra ke toni sobra jisu kristo no mark chapter 11 ni 24 tam saka norok ani thani sankha angangke abuno mankha ni se poito khlaisidi norok ani thani sankha angangke aban tani norok suri khangangke norok suri nani sekhangse confidence bai norok tongi mano abuna mankha nai so omohai poito chini bisingo tonga nango ambri mani thani omohai poito tongo jisu bono hamari rekha ani kriston ta khoktai bukro abon bagina faidi chingbo nukungo jingjal phaipru problem phaipru mothao kebeng murok phaipru chini sak ni langma ekdom wansogei maini angai tongpru rang puisa krei ngai tongpru ekdom jingjalo klai tongpru apro nung sobra jisu kristo no moito klaidi bono nung poito krak surui tongdi khata baidi khata thidi khata baidi khata thidi o sungsar no munui nai o sungsar bro no kha nini khano buthari nai nini poito no sabai nai o sungsar no ta nai sikdi nung apro nung achuk na hani sobra jisu kristo no nai sikdi bono se nung poito klaidi bose nini jotto a nangmano bebak no supongere nai praise the lord hallelujah